Ni bula vinaka, na yacaqu o Kaveni Talamaivavalagi, turaga ni Buliawa, Kadavu, vasu i Korotolu, Mocelau. Au vakawati yavu, batiki Lomaiviti, tolu tiko na luvequ. Otioti tiko ni siga i Pirbright qo, na mataivalu ni Bolatagane, na British Army. Vavarau tiko yani meda na, meu na cacava vavaca yani na karua ni phase i Leconfield. Na oti tiko na pass out na siga ni mataka. Vinaka. Vakavinavinaka vakalevu na ka vinaka nikua. Sa mai qaravi rawa na tireni. Vakavinavinaka vakalevu mai Viti ni qaravi tavi tiko vaqasenivuli. 12 na yabaki na qasenivuli. Qasenivuli mai Lelean Memorial na rua na yabaki, 2012 kei na 2013. Mani dewa yani John Wesley na 2014. Me yacova mai na 2020, 21. Mai qaravi kina na itavi vaqasenivuli. Vakaitavi tale ga na vatagisivi na World Rugby Sevens Series, vica na 15, na qito 15. Ka mai yaco koso ena yabaki 2019. Ena vuku ga ni vica na veika lalai e mai yaco. Au mani dewa kina vei iratou na Rugby League. Mani lai vakaitavi vakalailai kina vei iratou na Rugby League, vei ira na gonevuli. Dewa yani vei na club game. Yacova sara na International Nines, na vakaitavi mai Viti. Sega ni kauta laivi kina na noqu tatadra, na noqu sasaga tiko meu na mai dua na siga meu na gole mai, ena, na mai lewena na mataivalu ni Peritania. Au vakavinavinaka kina vakalevu vei na mata ilawalawa mai na Qele Damu, na Qele Damu squad. Eratou veituberi tiko kina na tamata qaqa ni Kalou, Talatagi, kei na, kei Radini, kei na nodratou vuvale. Vakakina o Talamika, kei Radini mai Tovata. Ka ratou guta sara vakalevu na neimami qaravi. Keimami sega ni qaravi wale ga vakayago, keimami tuberi tale ga vakayalo. Vakauasivi na veika sara ga keimami mai, me keimami na mai lako curuma. Keimami sa tuberi kina mai Viti, vei iratou na turaga, vei ira na tamata qaqa ni Kalou. Na vakauasivi ni ratou sa kila vinaka na veidraki ni bula da na mai lako curuma, ka ratou sa veivakasalataki tiko kina, ka ratou veivakadretaki tiko kina ena neimami se tiko mai Viti. Keitou se sasaga mai na 2021. Yaco mai na yabaki sa oti ka keitou kalougata vakalevu ni keimami lako mai le vica qo, kau isevu ni neitou o mai curu vei na neitou group keitou qai muri mai na yabaki sa oti. Au sa mai vakarau pass out tale na siga ni mataka. Kau vakavinavinaka tiko kina vakalevu vua na Kalou, vakavinavinaka tiko kina vakalevu na nona veivakarautaki. Sega ni dua na ka e dredre. Veika taucoko e rawa ni da cakava. Kevaka ga e tu vinaka na nomu vakasama na yalomu, tiko na nomu tatadra, mo na saga mo na yacova. Me vaka ga keimami dau tukuni tiko vakawasoma vei keimami mai Tovata, vei ira o Talamika kei Talatagi. Na veika taucoko, ke sa dua na ka sa lomamu, mo na cakava, iko na rawa ni yacova. Kevaka e dei tiko na nomu vakabauta vua na Kalou vinaka oqo ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinaka tiko kina vakalevu vei ira na tamata ni Kalou, vakakina o ratou na itokani, ratou sa tiko tale ga qo, vei iratou na itokani ratou se tiko mai Viti. Da vakavinavinaka kina vakalevu ni da rawa ni da soli tiko na galala, soli tiko na gauna, vakauasivi na noda vakarautaki mai Viti. Me da kua ni dau yalolailai. Vakavinavinaka vakalevu ni mai digitaki tale ga na best recruit na neitou matalawalawa oqo, vakakina na best section kau lewena tiko ena yakavi vinaka nikua. Au vakavinavinaka kina vakalevu, vakavinavinaka kina vua na Kalou ni nona veiliutaki, nona veivakaukauwataki tiko. Vakakina na nodra kena vuvale, na taciqu, na tubutubu, ka rawa ni gole mai me rawa ni mai qaravi na itavi. Sega ni dua na ka e vavalalaitaki kina na noda bula. Ia da vakavinavinaka tiko ni veiliutaki tiko na Kalou, e tuvana tiko na veika e sa tuvana tu me baleti keda. Sega ni ca, me vinaka, me rawa ni da qaravi kina na itavi, na bula oqo, uasivi na bula sa bera mai. Au se bera tiko ni lako mai, au a cakava lotu ga na noqu lakolako mai. Sega ni dua vei iratou e neitou vale e kila. Yacova sara na gauna sa mai vakacegu kina na noqu qase, na 3 ni siga ni December na yabaki sa oti. Au a namaka tiko me keitou mai siganisucu vata, me oti na siganisucu, baleta niu vuka mai au na ka-28. Ka keitou siganisucu vata oti, meu sa qai vakadewataka vei iratou meu sa qai vuka mai. Mani seva na inaki ni sa mai veikacivi koso na Kalou. Sa mai liu yani na noqu itubutubu turaga. Ka sa dua sara ga ya na usutu ni nona sa veibolei kina kei na nona yaloqu, noqu vakasama. Meu na lako mai, meu na mai vakayacora na ka qo. Sega baleta ga, sega wale ga ni baleti keitou vakavuvale, vakaveitacini, vakakina noqu vuvale. Baleta tale ga na nona rai tiko mai na tamaqu ena vuku ni veika au qarava tiko. Koya sa iusutu ni noqu, e vakaukauwataki au tiko. Na veika dredre au lako curuma mai Viti, au sasaga na vodovodo, na noqu tereni, levu na gauna au lako, au lai biuta na noqu yaya i koronivuli, au lai tereni, tereni oti au sa qai lesu tale mai, sa qai mai qaravi tale na itavi koronivuli. So na gauna au yadra na mama ni va, meu lako, lai biu na yaya, lai tereni na lima kei na ono. Au sa qai lesu tale i koronivuli, lai sisili, au sa qai vakarau tale. Ia e vica na dredre meu cakava tiko vaya na vica na loma ni vica na vula. Vakakina na vaqarai ni vodovodo, lako na volitaki ika, lako na volitaki eso na iyaya, me rawa kina na isau ni vodovodo. Caka na veika tale eso ena sala ni vakatubu ilavo, caka fundraising, me sagai kina na ivodovodo ni lako mai. Koya beka ya na levu ni bolebole au lako curuma, vakauasivi na nodratou biu na veitinani, ratou se ka lalai na gone, levu na gauna, sa ratou na taro, baleta ni levu na gauna e dau matau vei iratou na noqu lako, sega ni dede me vaka qo. Levu na gauna au dau lako ga rua na macawa, se vica ga na siga, keitou sa veirai tale. Ia qo sa qai dua na gauna balavu duadua meu na biuti iratou kina. Ia da vakavinavinaka tiko vua na Kalou. Meda tiko vata, se da tawase, meda vinaka tiko ga vua ena veigauna taucoko. Ia au noqu lako mai, e dua tale ga na ulunivanua levu qori. Noqu vakasamataka na noqu yabaki. Au lako mai sa au yacova sara tu ga na yabaki yalataki. Koya na 35. Au qai lako tiko mai ya, sa tiko mai noqu vakasama. Na noqu yabaki qo, au sega ni kila niu na rawata na veika yalataki, vakayago, e? Vakayago. Na rawata na tereni, na kaukauwa ni tereni, na veika e yaco. Ia au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou. Baleta ni o koya e solia ga na vakasama, e nona o koya na yalo, e nona o koya na yago. Na veika kecekece da na via saga, ena nona tiko ya o koya. Au vakavinavinaka kina vakalevu, sega vakadua ni vakayalolailaitaki au na noqu yabaki. Vaka era dau tukuna o ratou mai vei keitou mai Niusiladi, it's just a number. E dua ga na naba qori. Ia na nomu igu, na nomu kaukauwa, na ka taucoko, e vakatau sara tiko ga vei iko. Kevaka sa rawata na nomu vakasama, ke ko na tukuna nomu vakasama me na cakava, ena cakava. Au vakavinavinaka tiko kina vakalevu na yakavi nikua vei kemuni na noqu itokani, ni se tiko mai qori i Viti, veivanua ni tiko kina, na yabaki e sega ni dua na ka. Na yalomu ga, nomu vakasama, nomu vakanananu, na nomu takete me biu donu, saga mo cakacakataki iko vei na takete iko na vinakata. Lako mai e lako na cici baba, o dreqi nomu burger, o cici vakamataka lailai, cici tu vata kei ira na gone qo, vei na noqu troop. O yau qase duadua vei keimami taucoko na squadron, vakavei au na squadron taucoko sara ga. Kena vo taucoko e voleka yani vei au o koya yabaki 32. Kena vo era yabaki 17, 18, 21. O yau duadua kau qase. Ia au vakavinavinaka kina vakalevu ni sega vakadua ni kilai tu na noqu yabaki 35. Baleta ni tiko noqu vakasama meu na cakacaka, meu na tautauvata kei ira, meu na cakacaka, meu na siviti ira, me rawa ni na qaravi kina na itavi sa tu i mataqu meu na qarava. So ga na ka na veivakasalataki kina vei kedatou, ni o sa lako mai, saga mo na lako mai ena nomu vakasama donu, me ko na mai curuma na mataivalu ni Bolatagane. Baleta qo e sega ni dua na mataivalu rawarawa qo. Qo e dua na mataivalu qase, e kila vinaka tu na veimatalalai ni veika mo na lako curuma. Mo na vakarautaki iko vinaka mai vakayago, tereni vavinaka, yaco mai ke, kakua ni levu na veimurimuri, saga mo na cakava ga na ka iko rawa ni cakava, kei na ka dodonu mo cakava. Vei au na ka bibi beka na noqu yadrava tiko na gauna, koya e vakayagataki na sulu se kit se cava mo na vakayagataka ena gauna ya, kei na ka dodonu mo cakava ena vanua donu mo na tiko kina, e. Levu na gauna e levu era lako mai, sa ra qai mai phase one ga, phase two, sa ra nanuma, sa ra tauri lavo, tauri paudi, era paudi lelevu dina. Ia, mo na cakacakataka vavinaka, na nomu tuvana vavinaka na veika iko vakayagataka, na nomu vakarautaki iko vavinaka. Levu na noda veidraki ni bula, tovo ni bula mai Viti, sa na sega ni tautauvata na nomu mai saga mo na bulataka vata i Igiladi, e. Na so na gauna na kevaka iko beka dau yadra sivia, dau unu yaqona, kana tavako. Na yaco mai ke, vakavi au, mo sa na musu ka laivi, baleta mo na rawa ni cakacakataki iko vinaka kina ena kaukauwa ni tereni, na veika, na veivatovolei ena yaco tu e yasana oqo. Vakavi au, ya beka na itukutuku Rusi, vei iratou na, vei ira na itokani era lako tiko mai. Ke lako mai na nomu vakasama, nomu ituvatuva dodonu, me ko na mai qarava nomu itavi, au vakabauta ni ko na rawa ni qarava vinaka sara nomu itavi ena nomu ena yaco mai na vanua oqo o Igiladi. Private Talamayi Tamaragi for the District Court. The award for the best overall section is awarded to the section that has demonstrated the highest overall performance for the past 14 weeks. The award is presented to the section commander who has been in command for the best overall section. Townsend Troop, 4 section.